Расулуллагь, меники дагъы да, дагъы да артыкъ гючюм чата», — дей. О заман Пайхаммар шо къыйынлыкъда, Пайхаммар рагьмусуна къара, «Сен не зат сюесен?» деген заманда, «Мен сагъа женнетде ёлдаш болма сюемен», — деп айтды дей. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Сен мени женнетде ёлдашымсан», — деп, шо ерде шону сююндюрдю. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар да айтып бола эди шолай. Тек Пайхаммар бизин уьйретме сюе. Не затгъа уьйретме сюе? Бугюн Пайхаммар дуа этсе де, огъар, асгьабагъа, Пайхаммарны гележеги бар умматны. Гележекде уммат оьзю бир зат этме тарыкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бугъар дуа этмеди, бугъар айтды бир башлап. «أو غير ذلك يا ربيعة», — деди. «Дагъы башгъа зат ёкъму сагъа, гьей Рабиат?» — деди, тилемеге. «Башгъа зат тилемеймисен?» — деди. Бираз заман Пайхаммар токътамай токътап къалды. Неге? Уллу затны, Пайхаммаргъа ёлдаш болма сюйдю. فقلت, мен айтдым: «كلا يا رسول الله, ёкъ, гьей Аллагьны элчиси. فما أعدل بما سألتك شيئا. Шо тилевюмден мен таймайман. Дагъы зат мен сенден шо», — деп бек тутду деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. فقال, Пайхаммар о заман айтды: «إذن أعني على نفسك بكثرة السجود». Алайса сен магъа кёмек эт, нафсинг булан кёп, кёп сужда этип, ай, намаз къылып, ибадат этип деген маъна. О саялы башында айтды, даим яда сужда, яда намаз къыла туруп гёрюнеди Рабиа. Муну масъаласы бизге булай енгил кюйде англатсам сизге, къардашлар. Масала, бир адам гьаким, бай адам. Уланы айта: «Атам магъа уллу уьйлер берди, алама. Машин берди, алама». Ола: «Атам, мен уллу гючлю дохтур болма сюемен», — десе, о атасына айта: «Гьей, мен сени гючлю дохтур этип болмайман, сен гьаракат эт», — дей. «Сен оху, сен бажар», — дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, эгер дюньяны затын тилеген буса, гьали бир асгьабалагъа да айтып, байларына: «Бер шогъар», — дежек эди. Женнетде Пайхаммаргъа ёлдаш болма сюемисен, гьаракат эт, деди. Огъар сенден гьаракат тарыкъ дей. Мен этейим менден болагъан дуаны, амма сен де гьаракат эт. Шолай гьаракат этмеге чакъыра бизин динибиз. Бир башлап: «من أسدى إليكم معروفا». Кимге буса да шу зат бар, тарыкъ билмеге. Яхшылыкъ бирев этсе, ола баракалла деп къоймай, бир башлап шогъар къайтарышын этип боламысан, аз буса да, сонг дуа эт деп айта. فقلت: «إذن أعني على نفسك بكثرة السجود», — деди. Иманынгны гючлю эт, Аллагьны таны. «فجعلت أدأب في العبادة», — дей. Оьзю Рабиа айта: «Мен ибадатгъа бек белсендим, Пайхаммаргъа ёлдаш болмагъа женнетде, шу дюньяда шогъар ёлдаш болгъандан», — деп айта. «لمثل ذلك فليعمل العاملون». Аллагь да айта: «Муна шулай затгъа, шулай затгъа гьаракат этсин амал этегенлер. وفي ذلك, ва шулай затларда, فليتنافس المتنافسون». Бирев биревню оьтмеге, муна булай затларда гьаракат этсин. Гьали, къардашлар, экинчи бёлюкге гелейик. Бу женнетни масъала, иншааллагь, чечилди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге сыйлы ибадатлар этип, Пайхаммар булан ёлдаш болмагъа, гьар бир яхшы амаллар этип, Аллагь насип этсин. Гьали Рабиа бираз уллу болду. Бир гюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам болса да бош къойма сюймеди. Гьали о тиледи чи. Ахыратны тилесе де, Пайхаммарны гьадислеринде нечик айта? Ким آثر آخرته على دنياه, бир ишде ахыратны алгъа салса дюньядан эсе, ربحهما معا, дей. Аллагьу Таала экисинден де шону талайлы этер, дей. Ахыратны сайлагъан адамны Аллагь ярлы къоймажакъ, гьажатлы къоймажакъ. Тек Пайхаммар гьали огъар бир зат къайтарыш этме сюе. ألا تتزوج يا ربيعة؟ Я, къатын алмаймысан, гьей Рабиат, деди. فقلت, мен айтдым, дей: ما أحب أن يشغلني شيء عن خدمتك يا رسول الله. Гьей Аллагьны элчиси, сагъа къуллукъ этмекден мени гьеч зат машгъул этгенни сюймеймен. Ай, къара, дюньяны леззетлерин де къоя тура, Пайхаммаргъа къуллукъ этип. Бугюн, къардашлар, шу Пайхаммаргъа къуллукъ этмек, Пайхаммарны динин гётермек. Шо динни гётермекден, яшларынгны динни уьйретмекден, сени рейс, дальнобойщик болуп рейслеге барып, бир де яшларынгны тарбияламакъ, мадрасагъа йибермекден, Ола къатынынгны динге бир этмекден гьайсыз эте буса, къой шо затны. ثم إنه, сонг айта бу. Дагъы да бир дагъы багьанам да бар мени. Мени къатын алмагъа гьакъым ёкъ. Ону булан яшав юрютмеге деп, шону да айтдым деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёйлемей къойду. Сонг бир дагъы керен гёрюп магъа айтды: «ألا تتزوج يا ربيعة؟ Къатын алмаймысан, гьей Рабиат?» فأجبته بمثل, мен къайтарып шу башлап жавап бергенде йимик: «Я Расулаллагь, мени сенден гьеч бир зат айырма болагъан зат болгъанны сюймеймен. Сонг мени, гёресен, малым ёкъ», — деп шону да айтдым дей. لكنني, башлап болгъанда йимик, ما إن خلوت إلى نفسي, оьз нафсым булан къайтарып сёйлеме башладым. Оьзю-оьзюм Пайхаммаргъа айтгъан сёзлериме пашман болдум. وقلت, оьзюм айтдым: «ويحك يا ربيعة». Я да шей болсун сагъа, гьей Рабиа. والله, Аллагь учун, إن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, لأعلم منك بما يصلح لك في دينك ودنياك. Сагъа не зат маслагьатлы дининге ва дюньянга, о Пайхаммар биле чи яхшы. О сагъа ону айтажакъмы, сагъа зарал болагъан затны? Пайхаммар сагъа талап этген заманда сенден неге жавап бермейсен деп, оьзю-оьзюме сёйлеп, والله, оьзюм айтдым дей: «لئن دعاني», Аллагь учун, мени Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гезикден сонг бир дагъы гезик айтса: «Гьей Рабиат, къатын алмаймысан?» — деп айтса, «لأجيبنه», «Аламан, я Расулаллагь», — деп айтажакъман деди. لم يمض على ذلك, баягъы эки керен айтгъан сонг бираз кёп узакъ вакъти де гетмеди дей. Къайтарып Аллагьны элчиси, къара, нечик гьайын эте оьзюню асгьабаларын, жагьил уланланы, о Пайхаммар да сюймей, кимни сюесен? Ола янгыз къалып тура, ола агьлюсю ёкъ деп, ола магъа къуллукъ этип турсун, къуллукъчу болуп турсун деп къоймады. Шону яшавда бир оьзюню яшаву болсун, семьясы болсун деп, Пайхаммар уьчюнчю гезикде айта: «يا ربيعة، ألا تتزوج يا ربيعة؟ Къатын алмаймысан, гьей Рабиат?» — деди уьчюнчю гезикде. فقلت, мен айтдым: «بلى يا رسول الله. Аламан, гьей Аллагьны элчиси, аламан. ولكن من يزوجني? Ким магъа къызын бере? وأنا كما تعلم, сен мени гьалымны билесен», — деди. О бириси де ана айтмады, машгъул этгенни сюймеймен, яда малым ёкъ деп де айтмады. «Сен билесен», — деп къойду. Гьа, неге? Юреги токъташгъан, Пайхаммар яхшы билеген. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды: «انطلق إلى آل فلان. Бар палан семьягъа, وقل لهم, сен олагъа айт: إن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, يأمركم أن تزوجوني فتاتكم فلانة. Шо сизин палан къызыгъызны магъа къатын этип беригиз деп Пайхаммар буюра», — деди. Гёресен, Пайхаммарны рагьму болсун. Бир-бир аталар 30 йыл бола уланына къатын алагъандан гьайы болмай. Пайхаммар бизин аталарыбыздан да герти кюйде гьар ягъын алсакъ, къайсы якъдан да бек бизге рагьмулу табулгъан, гьайын этип. فأتيتهم, дей, мен бардым, дей. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан адамлагъа уяла туруп бардым. Неге бара уяла туруп? Неге, о семья бай семья, абурлу семья, оьзюню гьалын биле, ва барып олагъа айта: «إن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, أرسلني إليكم, сизге мени йиберген, لتزوجوني فتاتكم, шо сизин къызыгъызны магъа къатын этип берсин», — деп Пайхаммар айтгъан сёзюн айтгъан кюйде етишдирди. فقالوا, олар айтды: «فلانة, палан къызыбызны деп айтамысан?» فقلت, мен айтдым: «نعم». فقالوا, о уьйню агьлюлери айтды: «مرحبا برسول الله ومرحبا برسول رسول الله». Хош гелди Аллагьны элчиси, деди. Пайхаммар гелмеди чи. Ай, Пайхаммарны буйругъу гелди буса, шо Аллагьны Пайхаммары оьзю гелген дейми сагъа, сени янынга. Бугюн Пайхаммарны гьадисинден бизге бир затны уьйретсе, Пайхаммар шо оьзю сагъа айтды деп юрегинге тутма герексен. Муна асгьабаланы ёлу. Хош гелдинг, Аллагьны элчиси, деди. Ва хош гелдинг, Аллагьны элчисини де элчиси, деп Пайхаммарны асгьабасы шолай жавап берди. والله, Аллагь гьакъ учун, لا يرجع رسول رسول الله, Аллагьны элчисини элчиси бизден къайтмас, оьзюню мурадына етип тюгюл эсе, деп. وعقدوا لي عليها, шо ерден окъ магъа гебин къыйды деп айта шо абурлу семья. Ола ахтармады, ола сен ким эсен, сен ким, герти йибергенми экен, шо сорап къарай гели. Неге, асгьабалар инана бир-бирине. Ондан къайры Рабиат Пайхаммарны янында тургъан улан ялгъан айтып биревню къызын алмажакъ. فأتيت النبي, мен Пайхаммарны янына гелдим, صلى الله عليه وسلم, وقلت, айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, لقد جئت من عند خير بيت. Мен сени янынга гелдим лап да яхшы уьйден, деди. Яхшы болмай. صدقوني, магъа олар инанды деп айта. ورحبوا بي, магъа арив хош гелди этди. وعقدوا لي على ابنتهم, оьзлени къызына гебин де къыйды деп. Гьали геле экинчи канзиге. فمن أين آتيهم بالمهر؟ Гьали гебин гьакъны мен олагъа къайдан берейим? Къатын булай гьавайдан алма ярамай чы, гебин гьакъы болма тарыкъ. فاستدعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بريدة بن حصيب деген асгьабаны, Бурайдат деген асгьабаны чакъырып, о Бани Аслам деген къавумну уллусу эди деп айта. Огъар айтды: يا بريدة، اجمعوا لربيعة. Сиз гьайын этип жыйыгъыз Рабиатгъа бир алтынны оьлчеви чакъы берме зат. فجمعها لي, олар да жыйды деп айта. فقال لي, Пайхаммар айтды, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: اذهب بهذا إليهم. Гьали шу алтынны да алып, алтын юзюк йимик, барып шо сагъа къызын бергенлеге бер деп айтды, гебин гьакъ. وقل لهم, сен олагъа айт: هذا صداق ابنتكم, шу сизин къызыгъызны гебин гьакъыдыр деп. Къара, онча бай ожакъгъа бир юзюк. Гьали сен барып биревге берип къара гьали. Къувалап чыгъара. Шу савгъат, динде сагъа бирев гьакълы, бир яшавда да бола. Бирев савгъат берсе, а муну багьасы нечакъы дер. Муну нечакъыгъа алгъан? Сагъа савгъат. Ону багьасы неге тарыкъ сагъа ону? Шолай айып затдыр савгъатны багьасын сорамагъа. Дагъы олар не айтды? Шу къызыгъызны гебин гьакъы деген заманда ону къабул этди. Огъар рази болду ва айтма да айтды: كثير طيب. Кёп затны алып гелгенсен. Не арив затны алып гелгенсен деп айтды. Неге? Къатынгишилени лап да баракатлысы, ожагъы, семьясы берекетли болагъаны гебин гьакъы аз кюйде башлагъаны деп айта. فأتيت, къайтып мен Аллагьны элчисине гелдим, саллаллагьу алайгьи ва саллам, وقلت, мен айтдым: ما رأيت قوما. Гёресен, гьали сени бирев бир затгъа тапшурса, яхшы ишге, шу адамгъа да барып билдирме тарыкъ. Олар биревлер бола, геле чи, къуллугъум бар деп. Олар бар шу палан ерге дейсен, олар шону къуллугъу битдими, битмедими, не болдуму буса да билмейсен, оьзюню къуллугъу болду, сени унутду. О тюгюл бусурманланы ёлу. Гёремисен, Рабиа гьар барып гелген заманда Пайхаммарны янына геле: «Я Расулаллагь, сен йиберген адам не яхшы адамдыр, нече де арив къайтарды», — деп, шолай макътай. О адам дагъы огъар йибереген заманда билежек, о яхшы адамгъа йибереми, яман адамгъа йибереми. Олар шулай алып баргъан эдим, шогъар да арив, не яхшыдыр деп айтды дей. فأتيت رسول الله. Шону айтгъан заманда Пайхаммаргъа айтдым: «Нече де сыйлы адамлар бар. Мен шолай сыйлы адамланы гёрмегенмен», — деп Пайхаммаргъа макътады. Мен берген затгъа рази болду, нечакъы аз буса да кёп деп де айтды. Гьали, я Расулаллагь, من أين ما أولم به؟ Гьали сюннет чи дагъы, жыйын болгъан заманда бир той этмеге. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтып шо Бурайдагъа айтды: اجمعوا لربيعة, шу Рабиатгъа бир арив семиз малны акъчасын жыйыгъыз, فابتغوا لي, дагъы шондан сатып алыгъыз деп семиз мал буюрду. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: اذهب, магъа айтды дей Рабиа, бар мени уьюме де бар, Айшатны янына, ва айт, шо уьйдеги бар арпаны берсин деп. Пайхаммар оьзюню уьюнден де, гёресен, оьзюнден болагъан затны эте. Аз буса да шо оьзюнден болагъан затны шо ерде де эте. Мен барып Пайхаммарны уьюндеги аз-маз арпаланы алдым дей. Айшат айтды дей: «والله, Аллагь гьакъ учун, ما عندنا طعام غيره». Дагъы шондан оьзге ашыбыз да ёкъ эди деп айта уьйде. Бар да бар затын берип йиберди Рабиагъа жыйын этмеге. Пайхаммар сонг айтды магъа дей: «Шу малны да алып бар шо къыз гебин къыйгъан шо къызны уьюне». Мен оланы уьюне баргъан заманда малны да, арпаны да алып, олар айтды: «أما الشعير, о арпаны бизде къой, ону биз онгарайыкъ, амма малны сени ёлдашларынга айт», — деди Рабиагъа. «Ону арив союп, арив биширип онгарсын», — деп. Шо кюйде мен уьйге алып барып, ёлдашларым булан биширип, халкъны да жыйып, Пайхаммарны да чакъырып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо бир мал да, бир дагъы не зат да, арпа да булан жыйын этдик дей, Пайхаммар да гелди деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай Рабиат къатын алды, Пайхаммарны нечик шону гьайын этген кююн гёрдюк. Шулай, бусурман къардашлар, бир-бири ярлы болгъанда излеме тарыкъ тюгюл, бай болгъанда да, ярлы болгъанда да, къыйынлыкъгъа тюшгенде де, олар мени ишим бар эди деп, йыллар булан къурдашын тас этип, артда ишлеринден банкрот болгъанда излейген зат тюгюл. Шулай яхшы вакътиде де, къыйын вакътиде де герти Къурдашлар, герти ёлдашлар бир-бирин тас этмей. Гьали къарагъыз, нечакъы сыйлы адамлар болса да, Абубакар асгьаба булан эришив болгъан Рабиат. Гьажи, бу хабар. Мундан англама тарыкъ биз. Нечакъы уллу алим болуп къалса да, нечакъы юртну къадиси буса да, 20-30 йыл практикасы бар буса да, адам ошибка болуп да бола, хатасы болуп къалып да бола. Нечакъы сыйлы устазланы янында турса да, хатагъа тюшюп бола. Куллу бани Адам хатта. Бары да адамны уланлары хатагъа тюше деген. Бир хатагъа тюшгенде бары да этген яхшылыгъын унутуп алагъан адам бу адам тюгюл. Яда атасы о яшдан берли оьсдюрюп тура, бир керен ачувлангъанда, «Якъдым мен сизин», гетеген улан булан. Шолай атаны гьакълары бармы, валилени де, алимлени де гьакълары бар. Этген яхшылыкъларын бир хата болгъан заманда шоланы оьтгерме тюшегенге шу хабар бизге англата, къарагъыз. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа бир ер берди. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьуну къырыйындан. Фадахалат алайя дунья, гьали магъа дюнья гирме башлай эди. Неге тюгюл эсе адам къатын алса, баягъы иши де кёп бола дей. Къатын алса адам бираз къызгъанч да бола дей. Къатын алса адам къоркъач да бола дей. Гьали ишде бар деп къоркъучу айтыв дагъы шу бар шу кюйде. Баягъы магъа да дюнья гирди дей. Бир гюн Абубакар асгьаба булан бир хурма терек саялы токъташгъан буса хабар, ишде эсгерген дагъы маъна. Шону булан бир сёзюбюз болду. Гьия фи арзи. Мен Абубакар асгьабагъа айтдым дей, бу терек, хурма терек мени еримде, мени дазувумда. Факъала бал гьия фи арзи. Абубакар асгьаба айтды, бу тюгюл, мени еримде деп. Энни бу асгьабалар гьар ким оьзюню гьакъы дагъы, чомарт болса, садагъа этип, нече сюйсенг де садагъа бола Абубакар асгьаба. Но бир адам оьзюнюки тюгюл затны алса, огъар да зарал чы дагъы. Онуки тюгюл буса, Абубакар асгьаба тюгюл затны, о сеники деп берип болмай чы. Меники буса садагъа этемен деп берсе, о башгъа зат. Не гьарам зат гире чи ону юрегине. Гьасили экисинде бола тюгюл, меники, сеники деп сёз бола туруп, фаназаътугьу, мен фаназаътугьу дей, Абубакар булан бираз эришдим. Жап-жай улан чы, Абубакар сыйлы, пайхаммарны уллу, даим янында болуп турагъан адам. О заман Абубакар кёпее къойду, бир оьзлени къайдасында не калима айтгъанын билмеймен. Бир калима айтды дей, каригьту дей, бу жагьил яш айта, мен о сёзню бираз ошатмады юрегим дей, Абубакар айтгъан затны. Гьали къара. Фаламма бадарат мингьул калима. Абубакар асгьабадан шо мени юрегим ошатмайгъан калима чыкъгъандокъ дей, надима алайгьи, шо ерденокъ Абубакар пашман болду дей. Она герти адам тавба эте, хатагъа тюшген заманда. Ат-таибу мина замби каман ла замба лагьу дей. Гюнагьдан тавба этеген адам гюнагьы ёкъ адам йимикдир дей. Аллагь Таала Къуранда да айта, гюнагьлар этген сонг алгъасап тавба этегенлени Аллагь макътагъан. Инсанны сыфаты. Она Абубакар пашман болуп, бу жагьил яшгъа айта. Бу яш кимдир? Пайхаммарны янында. О къуллукъчу, бу Абубакар даим вазири йимик ёлдаш. Болса да шу яшгъа айта: «Рудда алайя мислагьа гьатта якуна къисасан». Гьей Рабиат, шу мен айтгъан калиманы, кёпее къой деп айтды буса, магъа сен де шону айт дей, къайтып дей. Гьакъынг къысас болсун дей. Бир калиманы да оьтгерме сюймей. Топуракъ, гьали топуракъ масъала унутулду. Гьали калима. Факъулту, мен айтдым: «Ла валлагьи ла афъал». Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, къайдан айтайым сагъа олай калиманы деп, бу эдепленген, тарбиялангъан улан Абубакаргъа айтды. Факъала, о заман Абубакар айта: «Изан ати Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Шолай буса, мен пайхаммарны янына бараман. «Ва ашку илайгьи», мен пайхаммаргъа арз этемен. Не затны арз этемен? Олар сени къуллукъчунг мени булан эрише деп айтмай. «Имтинаака анил ихтисас». Сен гьакъынгны менден, гьали шу сёзню, гёремисен, Абубакар оьзю тийишли затны аламы? Калиманы да алма сюймей. Шу калиманы магъа къайтарып айтмай. Мен шугъар яман калима айтгъан эдим. Шу магъа айтмай деп, пайхаммаргъа арзгъа бараман деген. Ванталакъа, шону да айтып, гетди дей пайхаммарны янына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Фамадайту фи исригьи, арты булан мен де бараман. Гьа, не айта экен пайхаммаргъа деп. Фатабиани къавми Бану Аслам. Баягъы сени къавмунгдан жыйгъан эди чи. О къавмуну артындан баягъы тухум-узукъар, къардашлар геле муну булан, муну янын тутмагъа. О заман Олар айтды дей магъа: «Я гьали, бу Абубакаргъа къара гьали. هو الذي بدأ بك فشتمك. Оьзю бир башлап, оьзю яман сёз де айтып сагъа. ثم يسبقك, сенден алдын оьзю бара пайхаммаргъа арз этмеге», — деп. Олар олай англай. Гьали муну къуюгъа салма сюе бу яшны деп эсине геле Абубакарны таза юрегин, Аллагь макътагъан, пайхаммар мени ёлдашым, бу гертичи Абубакар деген затны ону халкъы унутгъан. О заман мен бурулуп айтдым дей мени адамларыма: «ويحكم, сизге адаршылыкъ болсун. أتدرون من هذا؟ Сиз кимге сёйледигиз о калималаны? Сиз ким экенин билемисиз бу? هذا الصديق, бу шу гертичи, ذو شيبة المسلمين, бусурманланы арасында уллу абур, сыйлы адам. ارجعوا, къайтыгъыз, قبل أن يلتفت فيراكم. Олар сиз барыгъыз да жыйылып, оьзюне къаршы гелегенни Абубакар гёрсе, Абубакарны биз билебиз, бек тар юреги бар. О калима саялы къыйналып барагъан адам, онча халкъ жыйылып, оьзю булан бир калима саялы эришме барагъанны гёрсе, юреги гётереми Абубакарны? Олар сизин гёрюп къалса, ачувланажакъ Абубакар. Сиз магъа кёмек этме геле деп айтып. Абубакар ачувланса, пайхаммар да ачувланажакъ деди. Неге? Пайхаммар огъар гючлю сюювюн биле. Пайхаммар ачувланса, Аллагь ачувланажакъ. Аллагь магъа ачувланып къойса, мен оьтдюм. Мен талайсыз боламан, мен гьалак боламан. فرجعوا, олар бары да къайтып, ثم أتى أبو بكر, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу пайхаммар янына гирип, وحدثه الحديث, болгъан сёзню де хабарлады. Болгъанда йимик. فرفع الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхаммар башын гётерип йиберип, وقال, магъа айтды дей: «يا ربيعة, гьей Рабиа, ما لك وللصديق? Сен де Сиддикъны да арасында не бола?» — деп. Гьали булар айып этген дей Абубакаргъа, неге бу сёзге бу даражагъа чыгъасыз деп. فقلت, мен айтдым: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أراد مني أن أقول له كما قال لي. Бу менден сюе, оьзю магъа бир сёз айтгъан эди, шо сёзню айт деп айта магъа», — деп айтды. فلم أفعل, мен айтмайман шо, этмеймен, я Расулаллагь, дей. فقال, пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «نعم، لا تقل له كما قال لك. Герти айтма, Абубакар сагъа айтгъан затны сен огъар къайтып айтма», — дей. Ону абуру, сыйы, сыйлы адамны сыйлылыгъын унутма ярамай. «لا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا الفضلاء», — дей. Сыйлы адамланы сыйлы къадрусун билмей сыйлы адамлар тюгюл эсе деген. Тек сен бир зат айт дагъы деген. Гьали муна Абубакар гелмей эди чи мунда. Шо ерде бу Рабиат айтгъан буса, олар алмайман, гечдим деп къойгъан буса да гелмей эди. Гечдим деп де айтмады, сёзюн де айтмады. О калима о Аллагьны алдына о барма сюймей, Аллагьны алдына о кюйде. Пайхаммар Рабиатгъа айта: «قل, тек сен айт дагъы, غفر الله لأبي بكر. Аллагь Абубакардан гечсин деп айт дагъы», — деген. Шону айтып, пайхаммарны юрегин ялатды. فمضى. فقلت, мен айтдым дей о заман: «غفر الله لك يا أبا بكر. Аллагь сенден гечсин, гьей Абубакар», — деп айтды. Гёремисиз бу адилликни? فمضى. Абубакар шо Аллагь сенден гечсин деген затны эшитген заманда Рабиатдан юрюй туруп гетди. وعيناه تفيضان من الدمع. Гёзьяшлары гёзлеринден агъа туруп. وهو يقول, Абубакар айта эди: «جزى الله عني خيرا يا ربيعة. جزاك الله, Аллагь сагъа къайтарышын этсин, гьей Рабиат. Менден сагъа Аллагь яхшы кюйде къайтарышын этсин. جزاك الله عني خيرا يا ربيعة». Шо сёзню айта туруп, йылай туруп, йылай туруп, Абубакар асгьаба гетди деп айта. Сагъа Аллагь рази болсун. Гёресен, бу гиччи аз затгъа да бу гьалда булар къыйнала буса, бу гьалда булар йылай буса, булар бир дюньяны заты саялы бусурман бир-бирини къардашын, юреклерин буза буса, бизде бугюн Абубакарны аты булай сыйлы болмас эди Аллагьны янында да. Аллагьу Таала, я Аллагь, буланы сыйлылыкъларын дагъыдан-дагъы Аллагь оьр этсин, я Аллагь. Шолай, къардашларым, бусурман бусурман къардашыны гечип, айрокъда бу сыйлы Рамазан айларда, Шабан айны 15-нчи гечесинде гёрдюгюз, Рамазан айда тавба этмеген кюйде гирген адам, Аллагьу Таала гечмей деди, юрекге де эришив тутгъан адам. Бугюнден башлап, Аллагьым, Аллагьым, мен бары да бусурманлардан гечдим. Муна Абубакаргъа айтгъан сёзню биз бары да бусурманлагъа айтсакъ, Аллагьым, муна шу мажлисде сиз барыгъыздан да тилеймен. Мен оьзюмден, сизден де. Ким магъа зулму этген буса, мен Аллагь учун гечдим бары халкъдан. Сиз де, къардашларым, гечигиз, Аллагьу Таала сизден де гечер. Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь. Гечеген таза юреклер барыбызгъа да берсин, я Аллагь. Къардашлар, гечмек бир зат. Гечдим десе, масала, гьали сени гьакъынг бар буса, сагъа борчлу 1 миллион яда 100 000 манат, акъчаны къоюп къой деген зат тюгюл. Геч, шу бусурман къардашынг, салам бер, сёйле. Амма о гьакъынг бар чы, сен алма тарыкъ. Ону шариат суд бар. Ким тийишли, ким тюгюл, ону чечме ихтиярынг бар. Ону гечмек деген зат тюгюл, гечмек сагъа зулму этген адам. Ким, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта, ким оьзюне зулму этип къоюп къойса, Аллагь ону ант эте: «Мен бойнума аламан, шону бойнун гётережекмен», – деген. Аллагьу Таала оьзю бойнуна аламса, сагъа зулму этген адамгъа сен гьакъынгны аламан деп айлансанг, сен зайыпсан чы. Къой, Аллагьу Таала ону, сен ондан гелген гьакъны Аллагь 100 керен артыкъ этип сагъа башгъа ерден берип де бола, Аллагь бойнуна алды. Шолай бир-бир гьакълар бар. Намус якъгъа бакъгъан, сёзню кепин бузгъан буса, бир ерде инжитген буса, Аллагь учун къоюп къойса, иншааллагь, Аллагьу Таала ону сагъа гьакъын къайтара. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь, бирев-биревню хатир этип, дагъы болмагъан заманда шолай бусурман гьакъларын унутмай, бирев-биревге кёмекчи болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун бу Рабиягъа да, Рабиягъа ошагъан бары да жагьил уланлагъа да. Сонг, къардашларым, мунда магъа бир хабарлар гелди. Хасавюртдан, о якълардан, йыракълардан бир яшлар гелип, шунда гете, бир-бирде гёрмей къалабыз, билме де билмей къалабыз. Гьали мен сизин не билейим, Хасавюртдан гелгенмисиз, Эндирейден гелгенмисиз? Шолай гелип гетген уланлар шунда согьбат дей, бизин якъдагъылагъа ёлугъуп, таныймысыз Магьаммат Мугьсинни, шонда согьбатгъа геле эдик, олай-булай. Бизин бирев де танымай онда деп зат этген. Нечакъы да шолай йыракъдан гелген адамлар, валлагь, сизин къолларыгъызны да алма сюебиз. Оьзюгюз айтыгъыз тартынмай, валлагь, биз Хасавюртдан гелгенбиз деп. Сапардан гелген адамны дуасына Аллагь жавап бере. Иншааллагь, дуа этдирип, арив дагъыдан-дагъы гёрюп, бирев-биревню сююнербиз. Къардашлар, о гьали гёрмек, къол алмакъ уллу сыйлы зат. Пайхаммарны эки асгьабасы бир къабурну къырыйындан юрюп гетип бара болгъан дей. Бириси бирисине айта: «Салам бер шу къабургъа», – деген. «Шу къабургъа салам бер», – деген. О айтгъан дей: «Я, мен танымайман ону», – деп. «Я, сен танымасанг да, сени яшавда шу бир керен сама гёрген буса, шу сени таный», – деген. Шолай, къардашлар, шунда согьбатгъа гелген заман бир керен сама биревню гёрсек, иншааллагь, къыямат гюн бирев-биревге танып, шапаат этмеге насип болур. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай шапаат этегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шолай гетип къалмагъыз, бирев де бизин танымай, таныйыкъ. Сонг бизин мундан арив уллу адамлар да гелген. Буланы барына Аллагь рази болсун, я Аллагь, бизин зикру мажлисни, илму мажлисни сыйлап гелген. Иншааллагь, буланы атларын да билмейбиз, амма таныйбыз, атларын айтсагъыз. Даъватчылар ошай булар. Гювденден. Шенгерей гьажи. Мугьаммат Мурат. Мугьаммат Мурат. Абдулла гьажи. Дагъы да мен гёрмейген къонакълар бар буса, барыгъызгъа да хош гелдигиз. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Барыгъызгъа да баракалла болсун, я Аллагь. Шенгерей гьажи, сизге де бир калималар берейик. Къайсыгъыз даъват болгъан сонг, иншааллагь, артда биз назмулар да айтып, зикр этип, иншааллагь, тозабыз. Бир-эки калима айтсагъыз, бир 5 минутгъа ихтияр бар чы. 10 минут, 5 минут десек, сен узатма ихтиярынг бар, 15 минутгъа, 20 минут.